上一 part 咧，我做錯咗少少嘢嘅，就係呢度啦。amount deposit， 因為其實咧個 amount deposit 又唔使自己打嘅，換句話講就唔應該係綠色啦。咁點做咧？嗱，去翻第一個 cell 啦 ，OD， 去翻個 conditional formatting， 咁去翻 N 嗰個 cell， 淨係要 M 呢度嘅。咁換句話講，呢度綠色係咪？咁我就唔要綠色 ，Ctrl 1 format 嗰度咧，去翻 field 變翻白色。咁個 deposit amount 咧就等於 if withdrawal amount 係個 dash 嘅時候 comma， 咁我就出 dash。otherwise 咧就 equal withdrawal 個 amount。OK， 咁你又會出到咁樣啦。咁呢個小改動啦，跟住我哋就做 payment 咯喎，呢度啦 payment 啦，就去 C5 呢度啦 ，shift 一路撳方向掣，揀晒啲地方啦 ，Ctrl T create table，tick 咗個 my table has headers 啦，我要頭呢度啦，咁我就通常是但篤一個 cell。跟住去 table design， 我好似用橙色嘅，我睇下先，深橙色 ，OK， 照翻轉換啦，第一個 cell 就 ref 啦，嗱我通常都會一翻去頭先 fund transfer，Ctrl C 抄咗第一個 cell reference， 翻去 payment， 去 reference 上面呢度啦 ，Ctrl V。咁我就會 Ctrl C， 跟住然之後揀晒其他地方，跟住 Ctrl V 啦。嗱，見到 NA 係咪？咁我每打一樣嘢，我就會出翻個 description 咯。Payment date 係咪？嗱，咁我轉個中文俾你睇下啦。嗱，好似頭先咁啦，出日文啦，唔緊要，我之後改啦。Payment date 咧之後就係 invoice number。之後就係 withdrawal bank， 跟住就係 vendor reference， 跟住就係 vendor name， 跟住咧 invoice amount， 跟住就係、如果你有第一日即刻找錢咧 ，first settle 咯。跟住咧 balance due before，sorry 啊，跟住就係 payment amount，pay amount 啦，跟住就係 balance due after， 找咗今期錢之後，好啦，咁多咗3個，最後掹走嘅啦 ，right click delete 啦，嗱 reference 咧我留空佢，唔整住。之後我哋做 accounting 嗰陣時，我哋先再講。咁我哋咧首先一定要填嘅咧就係 invoice number 啦 ，Ctrl 1綠色啦。invoice number 咧，我哋係揀一張單去找。咁我哋張單喺邊度咧？其實我哋就可以去翻 vendor invoice。嗱，因為我呢度淨係整咗2張啦，我求其篤啲嘢落去啦。今日幾多號啊？Invoice amount 112，嗱我有 tax amount 你可以唔入嘅，或者你 set 一個固定嘅 formula 去計都得。咁我而家就全部手打啦，24336 400啦。咁我當我12蚊 tax amount 咯。嗱，其實 net amount 都可以唔使打嘅。有 K 嘅地方係啦 ，K。G 到 K， 依然整咗，咁即係換句話講，我淨係要 G 到 J 啦。因為我可以計噶嘛，呢個係咪 equal invoice amount 減翻 tax amount？ 嗱，當我第一張單找晒112蚊找晒，第二張單咧就淨係找咗20蚊、30蚊。40蚊 ，OK。
求其揀啦。好啦，翻去 payment 嗰度啦。咁我先有得找噶嘛，係咪？咁我就要揀 invoice number 唔等於呢個 dash 嘅東西啦。咁我求其啦 ，equals F6 第一個 cell 係咪 ？F4 記住 lock 晒佢。sorry 啊，跟住 colon， 跟住 index 揀晒成個 column invoice number 啦，跟住 count if 乜嘢咧？就係呢個 column 啦 ，range 係咪你見到 invoice number 啦 ，comma criteria 咧就係 double quote 唔等於 dash double quote。OK， 咁應該今次應該得㗎 ，copy 咗佢啦。咁我通常都會 Control F3， 跟住 edit 翻頭先我個 select invoice number， 我整咗個 select vendor invoice 呢度係咪 select vendor invoice？ 因為頭先整錯咗，揀晒佢啦 ，delete 啦 ，equal Control V， 頭先我哋 create 個 formula， 跟住 ODL 後續嗰個地方啦，跟住 L 啦 list 啦，去 source 跟住撳 F3。Select vendor invoice 呢度，可唔可以揀啊 ？OK， 可以揀咯。咁其實你可以鏟咗佢呢個又得，唔鏟佢留翻都得嘅。咁我通常都係最尾先至鏟咯。咁我就會將頭先呢個咧，呢個 cell 咧 ，Control C， 跟住去翻 payment invoice number 呢度 ，right click pay special。validation 咁應該咧又有得揀㗎啦 ，OK， 咁你 Control C Shift N 下掣 Control V， 咁應該就每一個都有得揀嘅。咁我而家求其揀咗一個先啦，應該咁咯，4、3、2、1咁啦，你重複佢啦，因為我可以同一張單找幾次都得㗎嘛，直至到找完為止。OK，Payment Day 咧我就 OD 開 Conditional Formatting 啦。咁就幾時要入咧？就係我揀咗 invoice 嘅時候就要入咯。所以 new rule 啦 ，use a formula， 跟住然後 click 呢個 format 咧，我就通常揀第一個 cell 啦 ，E 嘅第一個 cell， 即係 invoice number 要入咗嘢啦。你見到 lock 晒嘅喎 ，E6 lock 晒，咁我就唔 lock 個數字嘅，即係唔 lock 個 row， 等佢一路 scroll 落去嘅時候可以喐啦。因為我哋之前咧揀晒啲1000幾咁啊嘛，係咪？咁即係一定要大過0㗎啦。大過0 ，OK， 咁即係有數字啦，有數字咧，我哋就要 format 啦，跟住 field 就綠色，跟住 applies to click 佢啦，跟住點一點個 payment，shift N 下掣，見到揀晒成個 payment day 啦，跟住 apply。withdrawal bank 其實係一模一樣嘅，咁我就去第一個 cell 啦 ，F6 呢度啦，OD 就出翻嚟啦。好啦，記住我點一點 applies to 呢度，頭先揀咗 D 係咪？跟住而家就 comma 再揀埋呢個 apply 得啦。Vendor reference vendor invoice amount invoice 第一日 settle 幾多嘅錢？呢啲全部咧都係 base on 我揀咗個 invoice number， 要找邊張單去計嘅，所以咧全部都白色。balance due 都係 payment 咧，都係我揀咗 invoice number， 我先至需要打 payment 嘅。OD 攞翻 conditional format 啦，再點一點 applies to comma， 跟住再揀 L 呢個 column。呢個 payment day 可以用翻 vendor invoice day 咁一模一樣啊嘛。咁我揀第一個 E6 呢個第一個 cell 啦 ，Control C 抄咗佢啦，跟住去翻 payment。去翻 payment day 呢度 D6 right click pay special validation， 咁我就一個咁 withdrawal bank 咧就可以抄翻頭先 fund transfer withdrawal bank 呢度啦。OK， 第一個 cell 啦 E6 啦 Control C 跟住去翻 payment
right click pay special validation， 咁你揀邊間銀行找咁樣啦。好啦 ，Ctrl C Shift N 下掣 right click pay special validation。輸入 data 我就唔入啦，因為 payment display purpose 嘅啫。make sure 啲 formula work 啦，係咪？好啦，咁啊 vendor reference 又係點咧？就係 equals index， 我就要揾乜嘢？用 index 去翻 expense 呢個 tab， 即係 vendor invoice 啦，揾翻個 vendor name 呢個 column， 記住 Shift N 下掣，直至到你揀晒 vendor name 啦，見到呢度啦。comma 我通常都會 Alt Enter 下一行，跟住 match 用啲乜嘢嚟 match 咧？翻去 payment 啦，就係用 invoice number comma 跟住 lookup array 就係去邊度睇啊 ？lookup 啲乜嘢啊？去翻 expense 嘅成個 invoice column 係咪？你見到紫色呢度啦 comma 個 type 係咩 ？exact match 0刪括號啦 Alt Enter 刪埋呢個。好啦，咁你咪見到呢度1004呢張單咧就係 vendor A 嘅，1001又係 vendor A， 咁我睇下係咪啱唔啱咯 ？expense 啦，1001 vendor A， 1004又係 vendor A， 1003係 vendor C 喎。OK， 咁我翻去 payment 先。咁我見到 NA 就唔好睇係咪？咁所以咧我就翻嚟呢度啦，喺 index 前面咧，我通常都會方便你見咧就 Shift N。下掣，Ctrl X cut 咗佢出嚟先，跟住然之後咧 ，if error， 咁你見到括號啦 ，value 咧就 Ctrl V paste 翻出嚟 ，comma if error， 即係如果我上面呢度計出嚟，你見到呢啲 NA 係點咧？雙括號 double quote 跟住然之後係啦，一個 dash 刪括號，咦點解咁嘅 ？Ctrl V， 哦。打漏咗個 index， 係啦 ，make sure 咁咯。好啦，咁基本上 vendor name 咧照玩煮碗嘅啫。Ctrl C，Ctrl V。哦，我之前揾咗 vendor name，sorry， 唔好意思啊。vendor ref 呢個係 vendor name 呢度係啱嘅 ，vendor ref 就唔啱啦。咁我就用 find 啦，揾咗個打洞嘅呢個 dash 啦 ，comma within vendor name。3個好，係咪？佢係第3個，全部你見到係3係咪？因為咁啱得咁巧，因為我之前 set 咗個 format 嘅。咁我通常咧就會 Shift N Ctrl X 揀咗佢啦，跟住我就會 left 括號 of 乜嘢啊 ？vendor name comma 第幾個 character？ 第3個 character close bracket。嗱 ，which is 我唔中意呢個 dash 係咪？咁我就將頭先呢度咧 find。呢個部分咧 ，Ctrl X 啦，減1，咁我咪有1、2、3、4。其實我就會將呢個成嚿嘢咧 ，Ctrl X 鏟咗佢啦，跟住 value of 呢一嚿嘢啦。咁啊1、2、3、4啦，你見到呢度啊？好啦，我唔想要呢個 error 啦，咁點咧？好簡單嘅啫 ，Shift N Ctrl X 鏟咗佢啦 ，if error， 跟住咧 Ctrl V 抄翻頭先呢嚿嘢啦 ，comma。Alt Enter， 如果佢出 error 出啲乜嘢咧？我唔想佢出 error， 我就出 dash。OK，invoice amount Ctrl C，instead of 係 name 咧，我改咗佢，我 look for 乜嘢啊 ？look for 個 invoice amount， 佢同我揾翻出嚟，見到有 duplicate 嘅喎，呢個係咪 duplicate 啊？1003 duplicate。特登整嘅，好啦 ，first settle 其實都一樣嘅啫，求其抄翻 invoice amount，Ctrl C，Ctrl V 啦，將 invoice amount 改咗佢做 first settle， 呢啲數咧全部用 invoice number 呢一個 field 揾出嚟嘅，係咪好容易啊？用 index method 只需要改 index 後面嗰樣嘢就得噶啦。好啦 ，balance due 咧就有少許複雜啦。balance due 咧就係 invoice 減咗我個 settle amount。再減我累積嘅 payment amount for 呢一張 invoice，OK， 有1003就會好做啲。咁我先打咗出嚟先個 formula， 咁啊等於咩咧 ？invoice amount 減 first settle 個 amount
再減 sum if。sum if 咧，嗱我唔可以就咁篤佢，咁篤佢咧就會出咗個 column 名出嚟。咁我就要點咧？我就要打翻 E6 F4 lock 咗第一個 cell 啦 ，colon E6， 咁咪即係等於呢一行一路 roll 落去咯 ，E6、E7、E8 咁樣咯，下一行係咪？呢個就係個 range 啦。criteria 就係咩咧 ？criteria 就係等於我呢一行嘅 invoice number 啦。OK， 你見到呢度有一個 at sign 喺度係咪？好嘛 ，sum range 加晒啲咩數啊？就係 L 呢個 column。L6 F4 colon L6 square bracket， 你諗下有張單 invoice 嗰個 amount 啦，減咗你第一日 pay 個錢啦，再減你當期累積 pay 嘅錢啦，咁咪變咗係 balance due after 咯，係咪？而唔係 balance due before， 所以我就要加翻當期嘅 payment。呢度有少少難明嘅，不過我要做咗出嚟先。咦，點解唔得咧？加翻 payment。OK， 我哋先睇呢1003呢張單出兩次係咪？出現兩次之後我找咗兩次啦。我第一日咧係找咗30蚊，336蚊找咗30蚊，咪剩翻306蚊咯，係咪？咁好啦，假設我找100蚊。咁我找完100蚊之後咧，我下一次再找呢度啦。下一次再找之前係幾多？306減100，咪等於206咯，係咪？好，將頭先呢個咧 Ctrl X 鏟咗佢啦 ，if error Ctrl V 彈翻出嚟 ，comma Alt Enter。如果出 error， 其實我唔想佢出 value 喎，所以我咪出個 dash 咯。OK， 咁咪靚仔好多啦。balance due 就係點咧？就係 balance due before 找今期錢之前減翻個 payment， 咁咪即係找咗錢之後個數咯，係咪？嗱好啦，調翻轉換啦，去翻 balance due after 啦 ，Shift N Ctrl X 鏟咗佢啦，跟住咧 if error Ctrl B comma Alt Enter， 調翻轉換我哋見到呢度。咁我譬如我當我找晒408蚊，找晒204蚊，找100。第一張單因為已經找晒，所以就唔需要再打。嗱，理論上咧，如果我呢個打100，咁咪變咗負數咯。which is 我唔應該有負數噶嘛，係咪？咁換句話講咧，我可以喺呢度 set validation， 基本上做完啦。呢啲因為我就留翻俾你自己入啦，啲 data。